Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, ուր որ ալ կը գտնուիք այս պահուան մէջ, թող Տէրոջը օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորին վրայ, եւ ըլլայ որ Աստուծոյ Հոգին մեր մէջ ներգործէ, մեր միտքը եւ սիրտը լուսաւորէ, որպէսզի երբ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, խօսքը մեր սրտերու մէջ տեղ գտնէ, պտուղ տայ, արդիւնաբեր ըլլայ եւ Տէրոջը անունը փառաւորուի մեր կեանքին մէջ եւ միջոցով։ Պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 2-րդ գլուխէն, ուրեմն 19-էն 20 համարները պիտի կարդանք, բայց անկէ առաջ, ուրեմն, տեսանք, թէ ինչպէս Սատանան կարող է շատ մը արգելքներ հանել, մինչ Աստուծոյ ծառաները կը ծառայեն անոր դաշտին մէջ, նուիրուած են, սակայն Սատանան կրնայ խանգարել, ինչպէս կը տեսնենք Պօղոս առաքեալին պարագային։ Գործք Առաքելոց 17-րդ գլուխին 5-էն 10 համարներուն մէջ կը կարդանք, որ Սատանան կարգ մը մարդիկ գործածեց, որպէսզի քաղաքի մէջ խռովութիւն ստեղծեն ու առաքեալին ծրագիրը խանգարէ։ Այսպէս, առաքեալը չկրցաւ Թեսաղոնիկէ երթալ։ Մենք անցեալ անգամին տեսանք, թէ ով է մեր թշնամին, ինչ կարողութիւններ ունի։ Ուրեմն, մենք շարունակ կռիւի մէջ ենք, եւ Սատանայ կրնայ որոշ կռիւներու ընթացքին յաղթել, սակայն ոչ պատերազմը։ Ան պարտուած կռուող մըն է։ Կը շեշտեմ, Սատանան պարտուած կռուող մըն է։ Ան կրնա՞յ ուզածը կատարել։ Սատանայ կրնա՞յ ուզածը կատարել։ Ոչ։ Իրեն տրուած սահմաններու մէջ կրնայ գործել։ Յովսէփ, Յոբ, Դանիէլ կենդանի օրինակներ են։ Մենք ալ կը վկայենք, որ չարը մեզի շատ անգամներ վնասներ կը հասցնէ։ Այս կռիւներուն ընթացքին Աստուած իր անհուն իմաստութեամբ եւս կը գործէ, որպէսզի բոլոր բաները բարի գործակից դարձնէ իր սիրելիներուն համար։ Չմոռնանք, որ մենք Աստուծոյ աչքին թանկագին ենք, սիրելի ենք։ Հաւատացեալը, երբ կռիւի մը մէջ յաղթուի, յուսահատութեան չմատնուիր, որովհետեւ ճանչցած է Քրիստոսի սէրը։ Գիտէ, որ յարուցեալ Քրիստոս անոր գլուխը ջախջախած է եւ պատերազմը վերջնականապէս յաղթած է Տէր Յիսուս։ Ասի շատ լաւ գիտէ։ Անոր համար չի յուսահատիր։ Մենք Քրիստոսի մէջ հաստատ մնալով անոր հետ յաղթած կ'ըլլանք։ Սակայն երկրի վրայ մինչ տակաւին մարմինի մէջ կ'ապրինք, մեր մղած կռիւներու ընթացքին երբեմն ալ կը յաղթուինք։ Սակայն Տէրը յաղթութեան ուրիշ դռներ կը բանայ։ Սատանան արգիլեց Պօղոսին Թեսաղոնիկէ երթալը։ Այդ պահուն յաղթեց։ Այդ պահուն յաղթեց։ Սակայն առաքեալը հաւատարիմ իր կոչումին, շարունակեց Աւետարանը քարոզել եւ նոյն եռանդով, փափաքով շարունակեց։ Եւ Տէրոջը առաջնորդութեամբ կ'երթար հոն, ուր որ ան կը ղրկէր։ Եւ այս է էականը, նաեւ իսկութեան մէջ այս եւս յաղթութիւն է։ Իրական յաղթութիւն է ասի, երբ հաւատացեալը անկումէ մը ետք կը շարունակէ հաւատարիմ մնալ Տէրոջը, այս յաղթութիւն է։ Այո, ինչպէս ըսի, տկարութիւններ ունինք, թերութիւններ ունինք, Սատանայի հետ ամէն օր կռիւներու ընթացքին յաճախ կը յաղթուինք, ան մեզի կը յաղթէ, մենք կը պարտուինք, սակայն կը շարունակենք Տէրոջը վստահելով իրեն հետ քալել եւ Աստուած սքանչելիօրէն կը գործէ մեր մէջ եւ միջոցով եւ այս ալ յաղթութիւն է։ Կարդանք 19-էն 20 համարները։ Առաքեալը կ'ըսէ, ուրեմն, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 2, 19-էն 20 համարները։ Եւ այսօր Տէրոջը շնորհքով այս գլուխը պիտի վերջացնենք։ Կ'ըսէ. Քանզի ո՞վ է մեր յոյսը կամ ուրախութիւնը, կամ մեր պարծանքին պսակը, եթէ ոչ դուք, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի առջեւ անոր գալու ատենը, որովհետեւ դուք էք մեր փառքը եւ ուրախութիւնը։ Կը տեսնէք հոս ինչ կ'ըսէ, նախապէս ինչ ըսաւ 17 եւ 18, իսկ մենք, եղբայրներ, իրաւ քիչ մը ատեն ձեզմէ որբ մնացինք երեսով ու ոչ թէ սրտով, բայց աւելի ջանացինք ձեր երեսը տեսնել մեծ փափաքով։ Անոր համար ես, Պօղոս, մէկ երկու անգամ ուզեցի ձեզի գալ, բայց Սատանայ մեզ արգիլեց։ Ասոր մասին խօսեցանք, կրկնելը աւելորդ է։ Սատանան արգիլեց, սակայն Աստուած ալ ուրիշ դռներ բացաւ եւ առաքեալը յաղթութիւնը շարունակեց։ Այս հատուածին մէջ առաքեալին զգացումները Սուրբ Հոգւոյն ազդեցութեանը տակ կը գտնուէր, այդ կը տեսնենք, ան ճշմարտապէս կը սիրէր զանոնք եւ փափաք ունէր դարձեալ Թեսաղոնիկէ երթալ։ Իրեն համար, առաքեալին համար իւրաքանչիւր հաւատացեալ արժէք ունէր։ Անոնց առողջ հաւատքը եւ պտղաբեր կեանքը կը հետաքրքրէր առաքեալին եւ առաքեալին միտքը կը զբաղեցնէր եւ կ'ըսէ. «Մեր ուրախութիւնը եւ պարծանքին պսակը դուք էք, դուք էք»։ Պօղոս այս ուրախութեան եւ պսակին համար յօժարեցաւ ամէն տեսակի նեղութիւններ ու հալածանքներ կրելու։ Ճշմարիտ Աստուծոյ ծառայի մը համար հոգիներու փրկութիւնը եւ անոնց առողջ հաւատքի մէջ աճումը առաջնակարգ է եւ ուրախութեան պատճառ։ Դժբախտաբար այսօր շատ մը եկեղեցւոյ առաջնորդներ չեն հետաքրքրուիր հոգիներու փրկութիւնով։ Կը շոյեն եւ կը շոյեն, որպէսզի պարզապէս չհեռանան եկեղեցիէն։ Անոնց գործած մեղքերը չի մատնանշուիր եւ այսպէսով եկեղեցին կը վերածուի մշակութային կեդրոնի մը կամ ակումբի մը։ Սակայն հոս Պօղոս առաքեալ սքանչելի, հիանալի օրինակ մըն է բոլոր եկեղեցւոյ առաջնորդներուն համար, որոնք Աստուծոյ կը ծառայեն, հոգիներու փրկութիւնը եւ անոնց հաւատքը, որ հաստատուելու է առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան վրայ, առաջնակարգ պէտք է ըլլայ եւ այս ուրախութիւն կը պատճառէ։ Առաքեալը կը հաստատէ Յիսուս Քրիստոսի երկրորդ գալստեան ճշմարտութիւնը, ըսելով այս հատուածի մէջ. «Անոր գալու ատենը»։ Այդպէս կարդացինք. «Քանզի ո՞վ է մեր յոյսը կամ ուրախութիւնը կամ մեր պարծանքին պսակը, եթէ ոչ դուք, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի առջեւ անոր գալու ատենը»։ Անոր գալու ատենը։ Փառք կու տանք, որ Յիսուս դարձեալ պիտի գայ։ Եկեղեցւոյ բեմերէն քարոզուի կամ չքարոզուի այս նիւթը, Յիսուս դարձեալ պիտի վերադառնայ, որովհետեւ ան խոստացած է։ Առաքեալը Աւետարանի քարոզչութեան ու իր բոլոր ծառայութիւններուն պտուղը պիտի վայելէ ու վարձատրուի երկինքի մէջ։ Մենք ալ պիտի վարձատրուինք։ Տէրը պսակներ պիտի տայ, պիտի դնէ բոլոր իր ծառաներուն գլուխին, անոնք, որոնք հաւատարմութեամբ, մաքուր շարժառիթով, Աստուծոյ առաջնորդութեամբ Աւետարանը քարոզեցին։ Սուրբ Հոգւոյն ազդեցութեան տակ Աւետարանը քարոզեցին։ Անոնք պիտի վարձատրուին։ Ցաւալի երեւոյթը ականատես կը դառնանք, չենք կրնար ուրանալ։ Շատ մը եկեղեցւոյ առաջնորդներ իրենց ժողովուրդին ազդեցութեան տակ կը խօսին, մինչդեռ ճշմարիտ Աստուծոյ ծառան, որ աստուածակոչ է, Աստուծոյ կողմէ կոչում ունի, Սուրբ Հոգւոյն հսկողութեան տակ կը ծառայէ, կը խօսի եւ Աւետարանը կը քարոզէ։ Աստուծոյ ծառայող տիպար անձ մըն էր Տարսոնցի Սօղոսը, որ ետքը Պօղոս առաքեալ եղաւ։ Իւրաքանչիւր անձ, երբ Քրիստոսի կ'առաջնորդենք ու մաքուր շարժառիթով եւ անկեղծ սիրտով կ'աշխատինք անոր վրայ, այդ հոգիներուն վրայ, որպէսզի ողջամիտ վարդապետութեան մէջ հաստատուին անոնք, այդպէսին մեր պարծանքի պսակը պիտի ըլլայ երկինքի մէջ։ Հետեւաբար, այս գիտակցութեամբ պէտք է ծառայէ Տէրոջը ծառան։ Մեր աչքերը Քրիստոսի վրայ կեդրոնացած պէտք է ըլլայ, որ պիտի վարձատրէ եւ հատուցանէ իր ծառաները։ Այս ուղղութեամբ կ'ուզեմ երկու համարներ կարդալ այս ճշմարտութիւնը հաստատող։ Մեր Տիրոջ առակի մէջ, Մատթէոս 25:23-ի մէջ, հոն կ'ըսէ, կրնաք կարդալ ամբողջ գլուխը, կ'ըսէ մեր Տէրը այն ծառային, որ արթուն էր, կ'ըսէ. «Ըսաւ անոր իր տէրը. Ապրիս, բարի ու հաւատարիմ ծառայ, դուն որ քիչ բանի մէջ հաւատարիմ եղար, քեզ շատ բաներու վրայ պիտի կեցնեմ։ Մտիր քու տիրոջդ ուրախութեանը մէջ»։ Տաղանդները, որ Տէրը տուած էր, գործածեցին, շատցուցին, ոչ թէ պահարանի մէջ դրին, հապա գործածեցին, եւ Տէրը կը գովէ այդ ծառան, որ աշխատցուց այդ տաղանդը եւ կրկնապատկեց, աւելի շահ բերաւ Քրիստոսի թագաւորութեան մէջ։ Նաեւ Երկրորդ Տիմոթէոսի նամակի մէջ ալ առաքեալը կ'ըսէ, 4-րդ գլուխ, 8-րդ համար, կ'ըսէ առաքեալը իր անձին համար, նախապէս կ'ըսէ. «Բարի պատերազմ պատերազմեցայ, ընթացքը կատարեցի, հաւատքը պահեցի»։ 8-րդ համար կ'ըսէ. «Ասկէ ետեւ կայ, կը մնայ ինծի արդարութեան պսակը, զոր Տէրը, արդար դատաւորը, պիտի հատուցանէ ինծի այն օրը։ Ու ոչ թէ միայն ինծի, հապա այն ամէնուն, ամէնուն ալ, որ անոր յայտնուիլը սիրեցին»։ Այո, փառք կու տանք, որ մեր ծառայութիւնը օր մը պիտի վերջանայ։ Հիմա հոս կը յոգնինք, ջանք կը թափենք, կը համբերենք, նեղութիւններու կը համբերենք, եւ նաեւ կը համբերենք անոնց, որոնք իրենց ձեռքը խոշորայցուց բռնած մեզի կը դիտեն, արատ մը գտնելու համար, կը համբերենք այդպիսիներուն ալ, բայց օր մը պիտի գայ, որ այս բաներէն պիտի ձերբազատուինք եւ Տէրը մեզ պիտի վարձատրէ։ Գեղեցիկ խօսքեր կ'ըսէ. «Ասկէ ետեւ կայ, կը մնայ ինծի արդարութեան պսակը, զոր Տէրը, արդար դատաւորը, պիտի հատուցանէ ինծի այն օրը, ու ոչ թէ միայն ինծի, հապա այն ամէնուն ալ, որ անոր յայտնուիլը սիրեցին»։ Անոր վերադարձը, այսինքն, սիրեցին։ Մենք ալ փափաքով սպասելու ենք մեր Տիրոջ վերադարձին։ Ուրեմն, ասկայնով բաւարարուինք, Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց 2-րդ գլուխը վերջացուցինք, եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք 3-րդ գլուխէն։ Թող Տէրոջ օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորին վրայ։ Աստուած առողջ պահէ ձեզ, ձեր միտքը, ձեր հոգին, մինչեւ իր վերադարձը անարատ պահուի։ Ի փառս Երրորդութեան, ամէն։